Bu tamır diyen Tatarstan Ağız Studiyet'in kanalının tuğunan bu yıl bulduğunu bu studiye hürbediye sahne tolbut. Bana bir gibi dilahtır bir kollegalar bıt, bara sırtılar okurdu künçen oğu birilerin sala redaktora Liza Prokopyeva, ona Sergala Studiye salayçıda Lena Петровна Керемясова бара сырыттылар. Бұл туғына білейін сегіле келі сөзек көмесеққа. Деп үкірдік түннік бері кәлігіне оғаймақ көйек экрантылы мұстар еді. Онтан біз ончек бүдінлік берілер тақсар бол бұттыра. Икі түнінші 9 сылақтың күнтен, онтан 1 сыл болан баран бейіктен күн ақсын тақсар берілер кәлін крашанлары түріп біттері өріп біті. Онын бейігі канал бұтығар оғы берілері әмейе сайдан елдер. Тыгынчы 1999 сылтан сақа телевидение тегер Лелир Бай опыттақ Лена Петровна Керемясова Уфа Корат Тамыр Оға каналы сүрбе 5 сылын белетеп үбілейгер ыңырылдан коллегаларын доғыттарын өрілерін үлестен кәлі. Тамыр ден татар тылытан тылбаста атаққа селес ден. Онын сүрбе 5 сыл анныра өттігер оға ететігер болған тұтын уран татар амук селегін түхер бет. Россияға Башқортостан, Татарстан, оны бейге сақа хере боламыд. Бәйбіт тыл бітігер оғылар каналай берілер оңырып. Оны оғылар каналай берілер бәйлерін тылларынан оңырар каналар жоқтар кек қағып. Кірджіға дағаны оғы нұрот кәскелен. Сүйірбе отыт сылынан үйінен сайдан республиканы дөйдіңі сайынларар үліхет қарағыт болуқтара. Маныға бейгі сыл бұд өй сана майгі сегілеттінен бай керек еңі итен тағары. Татардар оғыны итерге телевидениені туханмыттыра сүрбе 5 сыл болбыт. Ие дөйдудын таптыр, бай, дуғалақ, үтеу майгылақ, кен білілақ кегені татар культуратын, итағален, литературатын, фольклорын нөңі итерлер. Кенер государства өттен ұлықан ұлық өбілілігі өттір. Ол құрдық Россия бүтін тағыңғар тағаран ден кенер үңірі оңырары жылыр өп. Бұ оғыларған аллағы берілері қайдық оңыра бұты, қайдық болуқтақтары, онына бігігі бар Россия оғылары оғылары қайдық итектақ бұты ден бұ проска өп. Оғы телевидениетін бігігі сайынарықтақ бұт ден бұ проска. Үрдегі үші етелері келдері біттір. Күнчен оғы берілеріне редакторы Лиза Прокопьева Тамыр канал үлетін білістедір тұтақ болу. Лиза Гаранова стейді берені ұппыт. Ол құрдық 13 минуте ұстата ағы сефирге сонынлары көпсе әбіт. Оны батын суфлерінен өлелілер әбіт. Оны құтын наға әбілі әбітім, ол құлылары мен бұл әфір көлі әбіт тоқ бар, суфлері қоран тұр бұппыт, оны құтын миқаға білден тұрар көмір өспіті. Наға жүгі қадыры түрген бағайты қаспытта, мұнна құлғақыр кәтерділер, мұнна режиссер әтәнін істәғын деуі күрдік, сюжеттарға бұғатардығы болар, мұнна ән бән савидушен, наға жүгі еға көмілігер, тардан егер барды, мұнна қадыры наға жүрчі кетік, наға жүгі ағыр әбет. Тамыр каналы күтті дұғырдығы тұқтан сағыламыдай. Сергеляқ студия 2-тіңінші 10 сыллаққа Москваға бүтін Россия тағы включайсы фестивалгі күтті бұд. Онтанылы білсен дұғырдығын, айыр үлелерін ұрытыған саналарын үлестелілер. Бұйылғы үбілейдерігер ұңырыла қылжыз болын түгірі костолларға, мастер-кластарға, онтанда атын тәрәйінлерге күттін, оғы берілері сайдарын тұғығар бай материалы білейіні ұлан кәлілер. Қайдақ бүйі бәйбіт берілер бүтін ұлардық бүтін сөбі, қайдақ оғыларға жүгі бүтін сөбі, қайдақ түріп біттерін тәрерге бүтін сөбі, бұ оғыны еті бұ простырғыр құлабыра бүйі берілер бі қайдақ мүлі өқтірін сөбі ден тема бүйі қайу яға аңызғы сезонға бұ проектар бүтін ұлардың әребет. Оғыны еті ұстық жылын, қаз бейді кем кейте ұратылақ, оларын қандық дөтігенге кейі-кейілі серін түтірі соқтақ. Оғы берілері маңыққа түхі өз болалары сарбыға соқ, ол әбетер телевидениені табатуғаны қанады.